Hoca. Hapisten çıktığımda Yaman Hoca buraya getirdi beni. Öyle kire çamura bulaşmayayım diye. O zaman gencim. Hırslıyım. Hayattan alacağım var. Sığamadım buraya. Kaçtım. Sonra uyuşturucuya düştüm. Sokaklarda yattım. Ben kendimden vazgeçtim. Yaman Hoca benden vazgeçmedi. Yine kulağımdan tuttu, buraya getirdi. Ben gene kaçtım. O gene tuttu, buraya getirdi. Geldim şöyle baktım buraya böyle. Baktım toplamış. Arsızı, uğursuzu, hırsızı. Herkes burada. Karnaval gibi. Dedim ki Kadı, bu salondan bir cacık olmaz. O benim hıyarlığımmış. Kusura bakma Zafer Hoca ama Bu salon senin babanın malı değil. Artık. Senin de değil. Bizim. Hepimizin. Ya hepimiz senin ağzının içine bakıyoruz. Hepimiz. Şimdi sen böyle kendini bırakırsan Miço ne yapsın? Ha? Nadir ne yapsın? Eşref, Ferit, Selo. Ben ne yapayım ben? Biliyorum. Bu salona düşen ateş senin ciğerine düştü. Burası söndü ama senin ciğerindeki sönmüyor. Al kardeşim, al. Al ya, bir kelime kır. Al ağzımı burnumu kır ya, hırsını at işte, at. Al. Ağzımı burnumu kır, için rahatlasın, için soğusun. Ama kurban olayım, kendini bırakma ya. Ya sen olmazsan bu çocuklara kim kapısını açacak? He? Kim kapısını açacak? Bu çocuklara kim sahip çıkacak? Bak. Sen kendini bırakırsan işte o zaman hepimiz yandık. Yapma Zafer'im. Yapma, kurban olayım. Bırakma kendini. Kurban olayım. Ayağa kalk. Kurban olayım. Haydi. Topla. Ah.
Günaydın. Bak seni Sunay'la tanıştırayım. Bizim doktorumuz. Geçmiş olsun. Seni kontrol etmek için geldi. Müsaade var mı? Tabii. Abi camlar tamamdır. Allah razı olsun. Güzel olmuş kardeş. Yalnız şöyle bir durum var. Şimdi bunun ücretini ben vereceğim de makul bir şey yaparsa usta bize. Abi olur mu öyle şey? Ustam dedi ki Kafkas ve Zafer bize öyle bir gurur yaşattı ki bu bizim boynumuzun borcudur. Allah razı olsun. Hatta salonla ilgili neye ihtiyaçları varsa ustam bana söylesinler diye de iletmemi istedi. Duyuyorsunuz değil mi? Bakın görün işte. Allah razı olsun kardeşim. Bir sıkıntımız olursa biz gene sizi ararız. Tamamdır abi. Ustaya selam söyle Hadi benden. işte abi, görüşürüz abi. Eyvallah. Ya abi, mahvolmuş salon. Şu hale bak ya. Nasıl düzelecek abi? Ne yapacağız? Ya içeriye sıçrasaydı bütün hayallerimiz suya düşecekti ya. Lan şom ağzı konuşma be. İçeri sıçrasaymışmış. İyi ki de sıçramamış. Dua et. Oğlum, bu salon hepimizi ayağa kaldırdı. Bugün biz bu salonu ayağa kaldıracağız. Tamam? Abi kaldıracağız yani kaldıracağız muhakkak tabii de. Nasıl? Burası hayallerim gibi abi şuraya bak. Beyler, getirin malzemeleri. Getir. Geldik abi. Heh, koy şuraya. Gel bakayım Mişo. Ver şunu. Bezler nerede? Burada. Ver. Hiç mi Karate Kid izlemedin ya? Al bakalım. Cilala, parlat. Bu salon bugün anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğacak. Eğer yeniden doğmazsa adam değilsiniz bak. O kız kimdi abi bu arada? Sana ne lan? Sana ne oğlum o kız kimdi? Bu kadar işimiz var, kızı düşünüyor ya. Baksana oğlum sen dalgana. Al lan şunu. Selamünaleyküm. Hadi şimdi hadi. Yaman salon hadi. Şahinsiz temizlik mi olur ya? Adam hem ringin hem temizliğin kralı. Hadi organize et şunları şimdi. Haydi. Hadi beyler. Haydi beyler haydi. Hadi yaman salon hadi. Hadi beyler. Soymaz. Hadi beyler. Hadi. Ben abi. Sen bir şey yapma oğlum. Sen otur, çayını kahveni söyle. Çocukları organize et. Yani çok teşekkür ederim abi. Tecrübeme dayanarak böyle bir şey söyleyecek. Ustasın ya. Yürü git lan! Sen tuvaleti temizleyeceksin. Bez verin lan şuna. Yürü git. Tuvalet temizle. Hadi. Yürü git. İnanılır gibi değil ya. Adam geldi göz göre göre salonumuzu yaktı gitti ya. Şeytan diyor ki git Aladağlı'yı da al, adamlarını da al. Böyle kafanı vura var ya. Zafer, o şeytanına söyle benim hatırım için benim geri zekalı oğlumun aklını bulandırmasın. Ne yapalım baba? Böyle sus pus oturalım mı burada yani ha? Adam bizim canımıza malımıza kastetti ya. Ya Fırat'a bir şey olsaydı hiçbir şey yanmıyorum. Yani var ya adamın kızı kaldı içeride bizim oğlan gitti kurtardı ya. Böyle bir şey olabilir mi acaba? Evet. Baba gerçekten o kızın orada ne işi vardı? Çocuklar, o kız çok uzaklardan geldi ve bize yardım edecek. Sen de bunu yedin mi baba? Öyle mi yani ya? Ya baba ya Brezilya dizisi mi ya bu? Adamın kızı geldi böyle düşmanıyla beraber ortaklık yaptı babasını bir şey yapacak. Hapse atıracak. Öyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi yani? Zafer, bilmediğin çok şey var. Bir şey seninle alakalı ve ben bunu biliyorsam sıkıntı burada zaten babacığım ya. İsviçre çakısı gibisin maşallah. Her tarafından bir şey çıkıyor böyle. Baba gerçekten nereden çıktı bu kız? Nasıl yardım edecek bize? Bakın çocuklar, bekleyip göreceğiz. Yalnız o zamana kadar bu Elisa'dan kimseye bahsetmeyeceğiz. Savaş başladı, dün akşamı gördünüz. Herkes çok dikkatli olacak. Ne yapalım baba? Koruma ordusuyla beraber mi gezeceğiz yani? Fırat bu kızla ne konuşacak ayrıca? İkna edecek. Neye? Babasını tutuklatabilmemiz için gerekli delilleri vermeye. Bence hata mesela ben olsam Aladağlı'yla konuşurum. Beyefendi derim niye bizi uğraştırıyorsunuz bu kadar? Lütfen rica ederim gelip şu hapse girer misiniz derim yani. Böyle bir şey olabilir mi derim yani ya. Zafer! Ya baba böyle bir şey olabilir mi ya? Yeter! Ya, neyse sen kendince açından düşün. Sen gidip bir şey bak. Sen gidip mesela babama... Yeter! Ama iyi de baba sen gidip şey yapar mı yani? Senin düşmanınla anlaşmaya girip seni hapse attırmaya çalışabilir mi? Nesli böyle bir şey olabilir mi yani? İnsan bir an düşününce yani bu iyice saçma sapan bir şey ya. Bitti mi? Bitti ya. Yani yok. Yani. Bak ya delirtmek mi istiyorsun beni?
Ciğerlerindeki ağrı, göğüs kafesindeki baskı hissi çok normal. Bir süre daha böyle devam edecek. Eğer zamanla geçmezse detaylı tetkik yaparız. Bu arada bulantı, baş dönmesi var mı? Peki senin için yapabileceğin başka bir şey var mı? Ben de istediğin herhangi bir şey. Aslında var. Bizi yalnız bırakabilir misin? Fırat'la konuşmam lazım. Tabii. Bir şeye ihtiyacınız olursa ararsın Fırat. Ben hastaneye geçiyorum. Tekrar geçmiş olsun. Yok, gelmene gerek yok. Ben çıkarım. Haberleşiriz sonra. Demek ki oğlun Aladağlı'nın torunu. Maalesef. Gördüm fotoğraflarını, çok şirin. Kaç yaşında? 7. Nerede peki? Niye sordun? Merak ettim. Güvenli bir yerde. Eğer bize yardım edersen çok daha güvenli bir yerde olacak. Benim yanımda. Benden istediğiniz şey çok zor. Aladağlı ile mücadele edemem ben. Bize yardım edersen mücadele etmek zorunda kalmayacaksın ki. Konu kapanacak, her şey bitecek. Zamana ihtiyacım var ama. Bizim zamanımız yok. Yardımına ihtiyacımız var. Hem de bir an önce. Dün olanları gördün. Nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığımızın farkındasın. Hem babanı benden çok daha iyi tanıyorsun. Güneşi bulana kadar, güneşi benden alana kadar durmayacak. Harekete geçmek zorundayız. Hem de bir an önce. Sevdiklerimiz için. Elisa, bize yardım et. Tamam. İstediğiniz gibi olsun. Bugün gerekeni yaparım. Ama bir şartım var. Nedir? Zafer, dolana dolana kördüğüm olacaksın. Gel otur. Olduk babacığım. Zaten kördüğüm olacağımız kadar olduk ya. Olduk. Daha ne kadar olabiliriz ki? Adam geldi salonumuzu yaktı. Evimize, içimize ateş düşürdü be. Babacığım bana bir izin ver. Bak ben gideyim bu adamın ümüğüne çökeyim, nefesini keseyim ya. Zil çaldı. Nesli, git bak. Kalk bir kapıya bak. Git bak kim geldi. Bak evladım. Hep aynı lafları ediyorsun. Hala aynı havadasın. Ya babacığım bana bir izin ver. Bak sen tutuyorsun beni. Bırak ben bir gideyim. Allah rızası için beni bir sal ne olur ya. Ya bu adam sadece benim hayallerimle değil, çocukların da umudunu gitti yaktı ya. Babacığım ne olur bana bir izin ver. Ne olur diyorum bak. Zafer, Aladağlı'nın ateşi bizim köhne salonu yaktı. Umudumuza, hayallerimize, emeğimize dokunamadı. O bizim salonumuzu yaktı, biz onun hayatını yakacağız. Gel otur şöyle. Gel. Elisa nasıl? İyi hocam, iyi. Gayet iyi konuştuk. Mavi ile konuşacak. Peki nasıl yaptın bunu? Hallettim işte bir şekilde. Bu kıza güvenecek miyiz yani? Dervişin kızı neticede yani. Taklaya getirmesin bizi. Taklaya gelecek bir durum yok kardeşim, merak etme. Hele şu Mavi bir konuşsun. Aladağlı'yı bir tıksınlar içeri. Ondan sonra konu kapandı demektir. Ben Ziya'yla telefonda konuşayım. Olur hocam. Zafer. Üzme artık kendini. Bak şu Aladağlı içeri bir tıksınlar. Ondan sonra el birliğiyle toparlayacağız salonu. Eskisinden daha iyi olacak, merak etme. Hadi be oğlum. Yukarıda tut, gardını düşürme. İlk defa düştüğümüz yerden kalkmıyoruz, öyle değil mi? Sen gong sesi falan duyuyor musun? Allah kulağımda çınlamadan başka bir şey yok sinirden. Maç daha bitmedi. Ha? Bak, bu kez köşende ben varım. Bu kez sen beni dinleyeceksin, tamam mı? Yıkılmak yok Zafer Günaltay. Hadi bakalım. Bir round daha mı diyorsun? Aynen öyle. Bir round daha.
Kolay gelsin. Ben sonuçlarımı almaya geldim. Gebelik tahlili yaptırmıştım da. Tabii. İsim neydi? Mücella Bölükbaşı. Buyurun doktorunuza gösterebilirsiniz sonuçları. Kendisi detaylı bilgi verir. Tamam, teşekkürler. İyi günler. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi bir yolunu bulup Serhat'a düşük yalan uydurmam lazım ama nasıl punduna getireceğim ben onu? Tansel, beni ne durumlara düşürdün? Boyun altında kalsın inşallah. Anlat Tansel. Dinliyorum. Kusura bakmayın Derviş Bey. Böyle haber vermeden geldik ama diğer türlü yanınıza bile yaklaştırmazlardı. Dinliyorum. Bir yanlış anlaşılmadan dolayı bana olan güveniniz sarsılmış, farkındayım. Ben size hala sadığım. Sadakatimin göstergesi olarak da size ufak bir hediye getirdim. İzin verin göstereyim. Göster. Barutçu ihanetinin bedelini ödedi. İntikamınızı aldım. Güzel. Ben size hiçbir zaman ihanet etmedim Derviş Bey. Sadakatimin ispatı olarak da Barutçu'ya gerekeni yaptım. Ayrıca torununuzu sakladıkları adrese de ulaştım. Güneş'in nerede olduğunu biliyorum Derviş Bey. Adresi hemen Rüzgar'a ver. Hemen. Aa, Ferhat? Allah Allah. Serhat'cığım, sen bu saatte ne işin var evde? Serhat. Canım, ne o elindeki? Hastaneye gittim de ben bugün Mücella. Tahlil sonuçlarını almak için. Peki sonuç? Sonuç. Sonuç. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Mücella. Serhat ne diyorsun sen? Çıldırdın mı? Sen ne olduğunu çok iyi biliyorsun be Mücella. Ha? Al bak. Oku bu kağıdı. Ya da dur sen zahmet etme ben okuyayım senin için. Bak şöyle diyor. Herhangi bir gebelik bulgusuna rastlanmamıştır. Serhat'cığım bak bir yanlışlık yapmışlardır. Bir hata vardır mutlaka. Ben sana ne yaptım ya? Ha? Ben sana ne yaptım Mücella? Ben sana nasıl bir kötülük yaptım da sen bana böyle bir şey yapabiliyorsun ya? Bir insana nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun ya? Söylesene niye yaptın bunu? Ha? Serhat. Ama ben bunun böyle olacağını biliyordum. Yani gerçekten içten içe biliyordum ama sana konduramadım Mücella. Ya Mücella böyle bir şey yapmaz dedim. Ha bırak Mücella'yı. Dünyada herhangi bir insan kocasına böyle bir kötülük yapmaz dedim yani. Ama Serhat. Serhat bir dakika dur. Yalvarıyorum dinle bak bilmediğin şeyler var. Ne olur bir konuşalım Serhat. Bak yalvarıyorum. ha bırak Allah'ını seversen. Ya lütfen bir oturup konuşalım. Bak bilmediğin şeyler var diyorum. Serhat dinlemeyecek misin beni? Serhat.
Sizin itimadınızı yeniden kazanabilmek benim için çok önemliydi Derviş Bey. Çok teşekkür ederim. Herkes son bir şansı hak eder Tansel. Bu da senin son şansın. Bana güvendiğiniz için asla pişman olmayacaksınız. Sizi temin ederim. Senin teminatına ihtiyacım yok Tansel. Ben ateşi yaktım. Eğer yanlış yaparsan bir kıvılcım çakarım senin için olur biter. Ok yaydan çıktı. Bu saatten sonra yapacağım hiçbir şeyden pişmanlık duymam. Karşımdaki olan herkes bedelini ödeyecek. Yanındakiler de mükafatını görecekler. Madem sen benim yanımdasın, senin için önemli bir görev vereceğim. Emrinizdeyim. Yaklaş Tansel. Fırat'ı öldüreceksin. Kafkas'ı. Bu meselede Akif meselesi gibi dallanıp budaklanırsa... Merak etmeyin. Aynı hatayı asla ikinci defa yapmam ama... Af buyurun. Emin misiniz? Yani Kafkas sizin himayenizde değil mi? Öyleydi. Ama o son şansını kullanamadı. Fırat ölecek. Torunun da benim yanımda kalacak. Eğer bu işi layıkıyla yaparsan... bütün işlerin başına sen geçersin Tansel. Senin için gizli bir kasa ayarlayacağım. İçinde toruna yetecek kadar da para olacak. İşlerin başına geçmek de para da önemli değil benim için Derviş Bey. Sadece size hizmet etmek. Kafkas'a gelince de onu ortadan yok etmek büyük bir zevk olacak benim için. Aferin Tansel. Fırat'ın ölüm haberi bana ulaştığında sen de işlerin başına geçeceksin. Rüzgar her şeyi halledecek. Ben de torunumla huzurlu bir emeklilik hayatı yaşayacağım. Nasıl uygun görürseniz. Elisa çok doğru bir karar verdin kızım. Bu derviş onca insanın hayatını kararttı. Bir sürü insan da onun yüzünden öldü. Biliyorum. Benim de bu kararı vermemdeki en önemli neden bu zaten. Yüzlük kuyruğuna geldik sayılır. Bak bu mavi konuşunca derviş ömür boyu hapis alır. İnşallah. Umarım. Eylül. Neden öldü? Hastaydı. Doğumda kaybettik. Oğlun annesini hiç tanıyamadı yani. Maalesef. Üzüldüm. Annesizliğin acısını yiyebilirim. Elisa, annen Maria, o neden öldü? O da hastaydı. Tansel'in verdiği adresi kontrol edin. Eğer yanlışsa Tansel'in ipini çekin. Bundan sonra yanlış yapana af yok. Anlaşıldı Derviş Bey. Aladağlı'yla toplantıyı geçti galiba Tansel Bey. Hani sana Güneş bizim kurtuluş biletimiz demiştim ya. Evet. Az bile söylemişim. Bu ufaklık sadece kurtuluşumuz değil, mükafatımız da oldu. Aladağlı çoktandır beklediğimiz fırsatı altın tepsiyle sundu önümüze. Ne fırsatı? Kafkas'ı ortadan kaldırmamızı istedi. Evet, yanlış duymadın. Aladağlı Kafkas'ın biletini kesmemizi istedi. Karşılığında da ufak bir imparatorluk devralacağız. Ama öyle kolay ölmesini istemiyorum Duman. Önce oyna onunla biraz. Yavaş yavaş. Acı çeksin. Sonra yalvarta gebertirsin. Büyük bir zevkle Tansel Bey. Ha. Ne yaptın? Bıraktın mı Şahin'i? Bıraktım hocam. Bunu al. Mırın kırın etti gerçi. Normal oğlum.
Daha toparlanmadı çocuk. Ben de çok tadım kaçtı ya. Bütün eli, gücü, kuvveti gitmiş çocuğun. Ya kovayı bile kaldıramadı. Neyse. Toparlayacak. Bizim burayı toparladığımız gibi o da kendini toparlayacak. Vallahi Şahin toparlanır da bu salon zor be Kadı Hoca. Ya sempatik sana ne oluyor ya? Olumsuz konuşmalar bir şeyler. Hayret bir şey ya. Abi çok geçmiş olsun. Ne yapmış buraya şerefsizler? Hiç sorma Richie ya. Restorasyon. Küçük dokunuşlar. Nasıl, güzel olmuş mu? Dalga mı geçiyorsun lan? Yaktılar salonu. Miço! Gördün Miço. Yangını duyduğum için geldim ben de. Ben niye sorayım o zaman? Abi yaralı falan yok değil mi? Herkes iyi değil mi? Allah'a şükür yaralı yok. Sayende bir tane yaralımız var. Şahin. Eve gönderdik, toparlanmaya çalışıyor. Sayende bir yaralımız daha olacak ama Nadir. Oğlum ben sana ne diyorum? Sabahtan beri niye sen olumsuz konuşuyorsun ya? Hadi abi, işinize bakın ya. Hadi açın şu pencereleri. İz kokusu çıksın. Gel hadi. Bitti mi orası Gel, ya? gel. Bitti mi orası? Hadi. Hadi. Peki. İyi oldu geldiğin. Gel bir dolanalım biz seninle. Bir şey konuşacağım. Eyvallah abi. Zafer biz niye geldik buraya? Hani salona gidecektik? Vallahi sen o halde görünce canım sıkılıyor, içim daralıyor. Hiç halim yok oraya öyle görmeye. Temizlik yapmamız gerekiyordu ama Zafer. Yok Nur gözüm yok. Temizlik olabilecek gibi değil yani. Aladağlı şerefsiz salonumuzu ne hale getirdi ya. Aşkım boş ver sen takma kafana. Biz neyin altından kalkamadık ya? Buna mı kalkamayacağız? Hallederiz hepsini. Halledeceğim zaten. Kendime söz verdim. Kazası, belası istediği gibi gelsin var ya dimdik duracağım. Eğer yıldım dersem, ah dersem var ya namerdim. Kazası, belası geldikçe ben de geleceğim. O varsa ben de varım. Dimdik duracağım. Bak sen gör. Ha şöyle. Aferin benim Zafer hocama. İşte benim aklıma, gönlüme düşen bu değil ki. Benim aklımda, gönlümde sen varsın sen. Bir gönlün düştü diye bize. Arkamızdan geliyorsun da kazası, belası, derdi, kederi eksik olmuyor ki. Öyle yapma işte bak. Milletin şeyine bakıyorum, kız arkadaşına, sevgilisine, manitasına bakıyorum yani. Yani eli sıcak sudan soğuk suya sokmuyor. Bir de kendine bak. Arkamdan sürüklendikçe sürükleniyorsun ya. Vallahi ben halimden memnunum. Vallahi memnunum. Ya ama ya neyi memnunsun? Bana şimdi bak yapma. Ben neyinden memnun olduğumu söyleyeyim mi sana? Ya Zafer, senin hayatta bir sürü şey geliyor başına. Sen böyle hepsinin karşısında dimdik ayakta duruyorsun. Yılmıyorsun. Sen tam bir mücadele adamısın ya. Daha ne olsun? Hı? Ayrıca ben sana şu söyleyeyim mi? Ben bayağı alıştım bu duruma. Hareket seviyorum yani. Hareket oluyorum ya. Benim için de hareket oluyor. Ya beni böyle ne huzurlu hayatlar, sakin insanlar istedi de ya ben varmadım. Doktor mühendis değil miydi o Selvi? Ne yapayım doktorun canım? Sen benimle evleneceksin yani öyle mi? Tabii. Kesin. Kararlıyım. Söz mü? 3'se. Sözüm söz. Sen de. Benim için sakıncası yok Mavi. Yıllardır Aladağlı'yı devirmek için bekledim. Birkaç saat daha beklerim, hiç sorun değil. Sadece merak ettiğim için soruyorum, bildiğimden değil. Yıllardır yapamadığınızı birkaç saat içinde nasıl yapacağınızı düşünüyorsunuz komiserim? Hı? Senin yardımın ile. Bu yaptığınız yasalara aykırı Ziya Komiser.
Müvekkilimi bu şekilde tutmaya devam edemezsiniz. Hakkında elle tutulur tek bir suçlama bile yok. Sizi görevi kötüye kullanmaktan, müvekkilimin kişilik haklarını ihlal etmekten ve yasalara aykırı uygulama yapmaktan dava edeceğim. Sizin hakkınızda ve sizinle birlikte bu duruma müsamaha gösteren herkesin hakkında soruşturma başlatılacak. Şimdi lütfen müsaade eder misiniz? Müvekkilimle yalnız konuşmak istiyorum. Tabii. Buyurun. Yalnız kısa tutarsanız sevinirim. Çünkü birazdan gözaltını sonlandırıp kendisini mahkemeye sanık olarak sevk edeceğim. Peki nasıl olacak o? Elinizde hiçbir delil yok. Şimdilik. Belli mi olur? Bakarsınız bir mucize gerçekleşir avukat hanım. Derviş Bey, iyi misiniz? Doktorunuza haber verelim mi? Yok, gayet iyiyim Rüzgar. Tansel'in verdiği adres doğru çıktı mı? Evet efendim, doğru. Torununuzu evde saklıyorlar. Ancak ev polis gözetiminde. 7/24 polis bekliyor kapıda. 5 tane ekip görevlendirdim. Vardiyalı olarak evi gözetim altında tutuyorlar. Torununuzu ilk fırsatta alıp getirecekler. Elinizi çabuk tutun. Fırsatı da kendiniz yaratın. Güneş'i bir an önce burada görmek istiyorum. Elimizden geleni yapacağız efendim. Rüzgar, sana ilk fırsatta buraya gelmesini istiyorum benim. Peki efendim. Mavi'den haber var mı? Durumlar aynı Derviş Bey. Konuşmamış. Elisa, kızım ikna edebilecek misin? Siz hiç merak etmeyin. Siz ses ve görüntü kaydını kesin yeter ki. Benimle güvenli bir ortamda konuştuğundan emin olmalı. Kaydı durdurun. Elisa, sana güveniyoruz. Zdrave. Zdrave. Nerede kaldın? Hiç gelmeyeceksin zannettim. Mimiklerine ve ifadelerine dikkat et. Ses ve görüntü kaydı kapalı ama izleyicilerimiz var. Ne yapacağız? Ben tek kelime bile etmedim ama bu defa yakayı kolay kurtaramayacağız gibi. Bir planın var mı? Sen Aladağlı'nın gizli kasası rolünü oynamaya devam edeceksin. Ben de onlara istediklerini vereceğim. İki gündür ağzını bıçak açmıyor bu Mavi'nin. Lisa bu işi çözebilecek mi hocam? Asla konuşmaz efendim. Delil de yok ellerinde. Yasal gözaltı süresi doldu sayılır. Bence boşuna endişeleniyorsunuz. Rüzgar, ben kendim için endişelenmiyorum. Elisa için endişeleniyorum. Mavi konuşur. Elisa'nın da asıl gizli kasa olduğunu polise söylerse bu işin içinden çıkamaz. Biliyorum Derviş Bey. Elisa ortalarda yok. Belli ki durumları sezip bir yerlere gizlenmiş. Polis ona ulaşamaz. Biz de ulaşamıyoruz Rüzgar. Sence tuhaf bir durum değil mi bu? Elisa neredesin? Sen nasıl geldin peki?
Seni de almadı değil mi polis? Merak etme. Ben kuşlar kadar özgürüm. Burada olmam planın bir parçası. Beni de zaten birazdan bırakmak zorundalar. Yasal süre doldu. Ellerinde hiçbir delil de yok. Elimizi kolumuzu sallayarak çıkarız buradan. Sonra bir süre kayıplara karışırız. Ortalık durulana kadar. Derviş Bey de bizde. Aladağlı ile yollarımız ayrılıyor artık Mavi. Anlamadım ne demek yollarımız ayrılıyor. Bundan sonra kendi yolumuzu kendimiz çizeceğiz demek oluyor. Dervişten bağımsız. Ne yapacağız peki? Sen pişman olduğunu, poliste anlaşmak istediğini söyleyeceksin. Tanık koruma isteyeceksin. Ben sana avukatlar aracılığıyla belgeleri ulaştıracağım. Sen onları polise vereceksin. Unutma. Sen Derviş'le benim aramda bir aracı değil. Bizzat Aladağlı'nın gizli kasasısın. Emin misin? Bu resmen babanı yerle bir etmek demek. Üvey. Üvey baba. Peki neden yapıyorsun bunu? Sen bunu asla öğrenemeyeceksin Mavi. Ama Derviş Aladağlı çok yakında öğrenecek. Alo Rüzgar Bey. Elisa burada. Emniyet binasında. Mavi ile görüşmede şu an. Soruşturdum, gözaltında falan değil. Mavi ile konuşmak için gelmiş. Tamam. Aksi bir durumda beni haberdar edin. Tamam Rüzgar Bey. Ne oldu? Kimdi arayan? Mavi'nin avukatı Derviş Bey. Hala konuşmamış. Endişelenecek bir şey yok. Tamam. Konuşacak, anlatacak her şeyi. Sana çok teşekkür ederiz Elisa. Ben üstüme düşeni yaptım artık, gerisi sizde. Şimdi yani Mavi'yi konuşturduğunu öğrenince Derviş delirecek, kuduracak. Sana bir kötülük yapabilir. Onun için biraz daha bizi müştemilatta kal ha. Merak etme Yaman amca. Bana hiçbir şey olmaz. Kimse zarar veremez bana. Hem öyle bir şey olacak olsa bile şampiyonun biri beni yeniden kurtarır belki. Derviş Aladağlı'nın imparatorluğunu yıktığımda beni sen koruyacaksın. Ben mi? İyi de böyle bir şeyi niye benden istiyorsun? Kolay değil. Derviş Aladağlı'dan bahsediyoruz. Bu yardımın sonunda beni bekleyen tehlikenin farkında mısın? Üstelik sadece o değil ki. Bu adamın işbirliği yaptığı bir sürü uluslararası ortakları var. Onların da işlerini alt üst edeceksin. Yani böyle bir şeye cesaret ediyorsan beni de korumaya cesaret edebilirsin bence. Değil mi şampiyon? Peki. Anlaştık. Yeter ki bize yardım et. Mavi'yle ifade vermesini sağla. İki memur görevlendirdim. Sizi Yaman'ın evine bırakacak. Tamam, teşekkür ederim. Asıl biz teşekkür ederiz. Bu sayede Derviş yaptıklarının bedelini ödeyecek. Benim de tek istediğim şey bu. Gel ben seni yolcu edeyim. Elisa, her şey için teşekkür ederim. Teşekkür etmene gerek yok. Seninle bir anlaşma yaptık. Sen de bana bir söz verdin. Ha, bu arada bana Elif diyebilirsin. Nasıl istersen Elif. Sözüm söz. Seni koruyacağım. Sana güveniyorum şampiyon. Buyurun Elisa Hanım, araç hazır. Tamam.
demem al vur beni yollarda bu baba yolları benim evimdi. Ölüm her gece kolları bizi ne değil. Geri döneceğiz elbet bir gün. Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldum demem al vur beni yollarda bu baba yolları benim evimdi. Ölüm her gece kolları bizi ne değil. Seni göreceğiz elbet bir gün.